Ai ungil el ta sils el mei er a rebetok el chad, e tokubets el ungil e de welcome er a Ngirmang. A Ngirmang a mla mo two el program er kemam el bla ledibus, e mla er ngii a kuk tia el sengul a bedengel. E kmal ungil a rengmam el mla mo sebechel el kmei me ng teloi er kid a rechad er a program er a Kausisechakl. Me di knguu tia el techall e kureng a sulir a rechad er a Belau el rokui el kmo se el tune in me mes er tia el beches el program er kemam er a Kausisechakl er chelecha el Sunday. Me a uchei er a bo domuchel e di kora lmuut el di ouchais el uasei ngak me a Kambes a Kaititeboid el host er tia el program, e a okiak er kemam a Mister Wilter me a Ngirmang, e kid a medengelii a Ngirmang el Moses el ngar er sel program er ngii er a Uldesual me a Tia Belau. Betok a tekoi el ki molatk el uasei ki ngmai el mei mesaod, le ng kangkeister a rechad er a Belau el rokui. Sei a soak di omeklatk er kid er a bek el taem el ki mei el uasei ka el tekoi el dosaod a kangkeister a rechad er a Belau el rokui. E kemam a blechoel el kitiit a tekoi, e ngmai el mer tiang e kmung. Di le ngar er ngii a ki mecheuid er ngii e ng sebeched el kaudengua e kausisechakl. Me ak kmal mereng a suliu el rubak el mo sebechiu el mei, e kora meketeketang dibus e Ngirmang e a kumes e ng kmal mui a ngerem. Uaisei. Me ka mei beskau el kiung me ng kora mechelii tia el program er kid. Me mesaul e Uraidung e kmal ungil sils el mo er a rebek el chad el omes e orrenges er tia el program. E ng mera el sel bo de dibus el ua tia el klar ngii el eru el Sunday. Ng kora mla di ngar er ngii di ta el Sunday dibus e kora kmal mo soad el lmuut el mei er a beluad. Me ng mera el kora sel reng er a klebelau er kid me a uldesued me tia el beluad me a bltikerreng el mo er a beluu me a rechad er a Belau. Sel debo er a cheroid e domdasu e ng domes a ikel kuk mondai el bla dosaod er tia el program me a dorrenges me a ngar er a cheroid e dorrenges el kirel a beluu. Ng dirrek el kmal mo klou a lengud er se kede mekerang e kuk mo sebeched el kuk a smaod e tobed e te kuk di ngerachel er kid a rechad er a chais, a rechad er a news er a kired el oltobed a ikang er a chelecha el beluulechad el kuk mla mo ngodech e betok a tekoi el mla dubech me ng mla mo diak el ua irechar er se de kiei er a rua beluad, a rua Ngeruikl me a rua beluu er a, me a Imeteng er a Ngeremlengui, ng kuk di kid me a rechad er sel beluu e rechad er a beluad. E chelechang a beluulechad a mera el mo kekerei me kede ngar er a cheroid e medengei el uasei ngera ngar er ngii er a Belau. Me a kot a ongdiu el ki bla er ngii er a Korea el mle eua klebesei er a euid el mo er a 10 el kebesengil a buil a tekoi er a omesodel a budech er a beluulechad me a omelisiich er a bltikerreng er a lomuchel er a ongalek, family, me a omengull el mo er a beluu, e oldubech a beluu, me a dirrek el tekingel a chelid me a rubak. Me tiang a ta el telael me a eru el dart a rechad el mla er ngii er a beluulechad el rokir, el di mo kora mengeteklel a kabelment, me a mengeteklel a ikelesia, me a mengeteklel a chad er a news, me a kakerous el tekoi el professional el lechub e ng tekoi er a klechad el chad a ngar er ngii el mlong, el ngar er a bab el chad. Me a remeluches a hong, el rokui el klechelid a mla er ngii el Kristiano, me a Muslims, me a rechad er a Judea, me a kakerous, me a Protestant. Mesaod aika kid el moktek er ngii a mesaod el kirel a budech el uasei kede mekerang mo er ngii a budech er a beluu. E merekong e se er a kim ngar er ngii a ta er a mle topic a beluu er a Korea el tir a meketeketang el ngar er a kaumekemad, mle kaumekemad er a delongelir er a 1954. E mo merek e merekong e dirk kautok el me lmuut er chelechang me a North me a South, me a ta er a mle klou el omesaod el uasei ng mekerang mo er ngii a budech. Ng di sel mle kmal klou a ultutelel a uasei ng kirel el omuchel er a ongalek, a family, a tekoi er a budech er a klechad, e mo a bltikerreng. E ngar er a family el mo er a beluu, bltikerreng el mo er a beluu, me a ngar er a beluu el mo er a rubak, el mo er a Dios. Sel domes er ngii el mer kid e ng omolt a se a bek el beluu, a beluulechad a kakerous a siukang a ngar er ngii me a teletael, e di tia kid el tekoi er a bltikerreng, me a budech er a lomuchel er a chelsel a ongalek a kmal klou a ultutelel. Me ng dirrek el ngar sei a mlo mesaod a dirrek el mlo tia el tekoi er aika kid el tia el beches el teletael er a beluulechad el tia el domekedong er ngii a se kede ngar er a internet el mo er a ua Facebook, sebechel a chad el di otobed a tekoi er a ngii el di bedengel a chad el otobed el diak loterekokl el uasei kang merang, blulak, kid a ungil, ng di tuobed el ua tia kid el mla er ngii er a Belau er aika el merekong el Sunday el dosaod el kirel aika el mekull el tekoi el bla lotobed er a ua cell phone el mla obals a rechad el tilobed a siasing er tir, a video er tir, e klou el soad er chelechang er a beluad er a Belau. Me ng tia kid a dirrek el mlo chemolt el uasei ng diak di el kid a rechad er a Belau, ng kmal, tiang a kmal, kid a kmal uriul, ng kmal betok er aika el beluu a beluulechad a mla omes aika kid el mekngit er a diak di el aika kid el tekoi er a delebos me a delengerenger, me a dirrek el kuk tekoi er a mekemad, me a tekoi er a klakoad, me aike el metacherbesul el tekoi. Me ng ak kmal kirir el ngar er sei, ak dirrek el kora di meluluuch el kuk kired a rechad er a Belau el se kede mekerang er chelechang e kuk mo sumecheklii tia el mla ngar er ngii er a beluad er chelechang, el dirkak a ta el ngar er ngii er a irechar el mei. Me ng kede ki betiekl, me ng kid a rengud, me ng uasei me kede mekerang er chelechang e te ngike el kuk oungerachel el mo smaod aika, sumechokl aikang me ng diak el ngar er ngii. Me a lechub e kede stop, me ng diak el bo er a rengeleked, me a rechad el diak el kirir el tekoi. Me ak medengei el uasei kom, kemiu el tedei el rubak a kom mla er a Belau aika el merekong el edei el Sunday, eru el Sunday, kom medengei el uasei ngerang a mla ngar er ngii. E ng di kuchais, aki ngar er a Korea er a se er a ongeim el ureor er tia el bungel sils. E merekong e ngar er ngii a buik el send el mei er ngak a 13 el videos. Aika kid a klausechelei me a rechad a redil el oltobed a teterir me a kausechelei me a oltobed a, you know, a kloklir me a oltobed a btil a redil. Aika el ngka el rirengesakl, ngak me a Uduch er a kim ngar er a radio er se kid el sils a kurael. Me ng uasei a kudurokl aika me kom mo omes, le aika a meketeketang el merael er a Belau er aika el merekong el buil me a Sunday. E ka dilu el uasei, ng diak modengei el uasei aika ngar er ngii. E diak el soak el send el mo er a senator el redil me a lak send el eko er kau. Me a kuk open er ngii a dirrek el di mlo teleu a ngerek. Me ng ak uasei tiang mekerang. Me ng ngar er ngii a ikel issues er a, me a mondai er a uasei a ungil tekoi me a mekngit el tekoi. Me lemalt me a birukul, tia el omes er a olecholt a tedebechir a buai. Me a uasei, el a kuk tir a dimlak loltobed, ng ngar er ngii a rirechorech e odurokl mo, me a lechub e ng odurokl mo a ta el kuk private. E merekong e mistake e mo a ta el diak el kirel nguu me ng nguu el osebekii. Me ng aika kid a kirel, a kired el soad el mla bals a rechad. Me a dirrek el issue er a uasei, a blals el mlo er ngii melemalt, ng kirel, ngar er ngii a ngerechelel el omals me a lechub e ng diak a chad el olemals. Me aikel kuk, aikel blals, aikel ng mo er ker. Aika kid a issues el mla tuobed me ng sei kid a, aika uldesual, ngak a dirrek ak di omdasu er ngii le ng ua ikel kulekoi er a sel program, ngak a betok a rengelekek, 11 a rengelekek, e klou er a tedobech er tir a redil. Me a rengelekek a rengelekek a 12. Dirrek el klou er a tedobech er tir a redil. Me sel kumdasu er a uai ngka el ngelekek a redil, me kekerei el omes aikang. Tirke el mo soal mo mekngit a bdeluk el uasei chelechang, aika kede mekerang. A kumdasu e Ngirmang, tia el tekoi er a social media. Tia dimlak loba kung ta el mei. Tia blo domals er kid e oba el mei. Kede mlo melsid er a rullii a PNCC, e mo meringel kautoketok el loia tia el cable TV. E tia a tumetum er a bek el morning el obekiis a rechad er a PNCC el uasei, kede omak er a Belau me a beluulechad. Sei kid a, sei bekul a Belau me a beluulechad, e ng diak di le ikel klungiaol el omngilai. Tia el rokir el omkil. Me a bai question a se rechad er a Belau me a remerreder er a Belau, te kldmokl er tia el tekoi el mermang er kid. Le ng diak el sebeched el di kid e mesaod er ngii. Tia el meruul a llach. Ng ngar er ngii a llach el kurrenges er a rechad er a Senate e te mengetuuk er ngii. Ng di a reokiak er tia el PNCC me tia el cable TV, se ng ngar er a ngklel marine, submarine cable. Tia omstop er a okiak el ngii e kede broch, kede mo blals er a chimo el beluu. Tia el chad el diak lobengkel a aika kid el immunity er a, se ngar er a ngklel. A rechad er a Belau a mla teitor er a Belau me aika el rokui. Me ng ungil ngar er ngii a klungiaol el olab, e di ngar er ngii a ikel kuk kora telemellel me kede mekerang. Oba er a ikelesia a ngar er ngii a Ke mo el mo compensate er a kngtim, diak di mo el mo melakl el ngeltengat. Kede se kede mekerang er ngii. I see. Aika el adult content a di mla ngar er ngii er a, even way before a internet a lemo a mei er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii le ng a sel ngar er a mo sel obo er a stoa a ngar er a ikel magazine, er a Playboy magazine, me a ngerang. Aike el mla er ngii el dirrek el osisiu el content. Ng di chelechang kuk mla, kuk ousbech er a ngodech el platform. Ngodech el means of, medium el sebechel aika el information el tuobed el kuk okiu a ua Facebook me a ngerang. E sebeched el omes a Merikel me a Siabal el meruul aika. Uaisei, uaisei. O, ng di sei kid el uasei. Even se, me se er a lengar er a magazine, me a lengar er a ngerang klel, me a issue a sei aika kid el content el mekerang e diak el bo er a rengeleked me a remekekerei. Ng osisiu el challenges er chelecha el ngar er ngii a although internet er chelecha me se el di pass a rokui el tekoi er a. E lak a mes ko, kom kora chad er aika, ngak a mla Sina er a, mla Sina me. E merekong e a rechad er a Sina a uase, te mla rullii er a sel internet er tir, el tuobed, di tuobed aika kid e stop. Ng di ngar er ngii a program el mekodir me diak el tuobed. A dang, ng di a Sina a diak loua kid, beluu er a communist. Me a diak loua Merikel. Le kid a di innocent, di innocent, di merekong e meketit er a medal a kerrekeriil el uase guilty. Sei a government el dekiei er a chelsel. Me ng diak el sebechem el di uase tia mekngit. Tia kid a Vice President a mlo er ngii a techellek el mengedecheduch er ngii. Ng diak a llach el llechukl el mla metemall. Me a bai ker a uase, a rechad el merreder er kid el oungerachel er kid el ua Olbiil er a Kelulau me a President me ng diak a uldesuir el me bai llach, e ak rirengesii a hearing er a Senate, e ng ngar er ngii a uldesuir a resenator el bla lotebedii el osiik er a teletelel e kede mereched er tia el mo er ngii a klebesengel, e kede mo stop er ngii. Ng di omngar a ngebard, e a rengebard a kau Clark. Te di nguu a cellphone er kau el mei, a uchei er a letobed e ng uase, a lsekum ng 13 er kim, e te diak momes er ngii. Lsekum ng 14 er kim, e te diak momes er ngii. At least te subedau. E ng kmal, kede ki betiekl a owner er a cellphone er kid e betok a ngar er a. Ng diak, ng di a ngebard a rederrir a rengalek a sebechir el meruul aika. Ng a Belau, a delal a ngalek a ta el skuul er chelechang a bai metitur a cellphone er a ngelekel. Me kid, me a rengelekel a meruul aika. Di sel mo er ngii a uase, a lsekum ng website el ngar er ngii a porn materials er ngii, e ng sebechel a PNGC ngike el ta el mo block sel website. Di sel lsekum ng di ngar er a messaging apps, e ng locha meringel er kau le ng diak a chad el mo. O, ka di msori sei kid, el aika el ngilai, aika diak el ngar er a, ng di ngar er a tia el private message. Kuk di kau me ngike el bla mchedecheduch el buik a miles. I see. E a Belau el rokir a diak loes. Sei a klekakerous er a di delongeled. Me ng dimlak el bo er a buai. Dimlak el bo er a buai. Ng diak el kirel el oba el Aike el rokui el mulemes a dimlak a ta er ngii el mo er a buai. Le uldimukl er aike el muldurokl el mei er ngak. Ng dimlak a ta er ngii el mo er a buai. Ng di mla er a delongelir a desta me a desta el chad, ng di kid a kesai el chad. Ng di desta me a desta, kid el rokui a di mlo medengei, me kede di mlo katoktok, e a Island Time a ngiluu el loia er a front page er ngii. Sei kid e ngii a mlo klou el tekoi. E ngii a kuker er a rekekerei el chad e te uase, ka kmal behind. Tia me te ngar er ngii el tekoi. A bai issue er ngak a sel mlo blals. Se ke mekerang er ngii. Sel ulemals a sel bleketakl el siukang el kudengelii ngak a 69 years old. E practice a llach el fo a rak. E rubak. E rubak, e kmal betok a case er a siukang el klou er ngii. Ng dirkak kisang, e dirkak krenges a rukdemelek, el ulsechakl er ngak a tekoi er a klobak, me a beluak el Ngchesar me a Melekeok, er a uase a remechas a omals. Dirkak, me a ikel dirkak chimo el case el bo, e ngak a siukang el case el bla involve er ngii a kmeed el ngar er a edei e ua el dart el case er a siukang. Ng di kmal. Tiang a mla meduch el tekoi me ak rongesii el uaisei. Ng di tia diak el kot el blals el mla meruul. Ngar er ngii a uchei er aikang. E a rubak a me te di lmuk e diak el dulu a tekoi el ua ilach el molekoi. Ng bo dekaodengei er ngii me ng sebechel el meruul a. O, a rubak a omals. Ng di chelecha tia kid a kuk ta er a problem er a bo er a idung me a kuchais er kau er a sel kuk case ngak a kmal ungil mesuub er ngii, me ng tik el ka ta er a ulemals. O, se er a bo lemerek a sel bo er ngii a constitution, e a klisiich er a oltutakl a milngai er a ngii di el chad me a rubak el mo er a Attorney General. E a tekoi er a oukerrekeriil el omals a mo er a kort. Kmal clear a language er sei. In fact, e ng sebechel er chelechang el kede melekoi er a Attorney General, te oltutakl er a rechad el ultuil er a llach er a siukang, a temellel a llach er a siukang. E a kort omals el oltirakl a siukang. Ng di diak sebechem di Ng di diak sebechem di mekiis me ng mekngit el ng, a dimlak sal medengelii tiang. Ng di klemera el tekoi el uasei ng diak a ngii di el chad er a Belau el sebechel el omals, me a sebechel el oltutakl el lak el obis er a Attorney General, me a lak el kort er a Belau. Ng klemera ngii di el kuk omdasu a sei ng kakerous a, e mekngit a renguk er ngii le ng dimlak sal medengelii tia er a, le ak kmal uldubech er a Constitution, kemam a ta er a ki mechelebed, e me er a uldubech er tia el Constitution, e merekong, e nguu el kudmeklii, ng di dimlak understand tia kid, mo lmuut el bo er ngii a case er ngak, me ak menguiu a record, e check er ngii. Oh, I see. Diak, kmal mesulang er ngii me ak omdasu, tia ta er a klou el tekoi el, ko el ta el bo dolebedabel a kempo er a Belau me a siukang er a Belau, a kumdasu, le te betok el ngelekel er a Belau a oker er tia el ker. Me ng tia subject el dolemolem er ngii, ng di kumdasu e ng kede mla kmu ikel bebil er a tekoi el kirel a rechad er a Belau el orrenges, e kede kausisechakl er ngii el uasei kede mekerang. Ng di a ta er a klou el subject el ngar er a delongelir a rechad er a Belau er chelecha el sils, tia el tekoi er a NG, Mister Wilter. Kede mla mo betok el bedosaod er ngii, me a last el cheldecheduch e te dilu a NG mla mad. E a state visit a ngiluu a signature. E sel mlo merek el session er a Senate, a House of Delegate, e ng mle tuobed a delegate er a Irrai el menguiu er a kuk resolution er a Irrai el support a solar energy. E kid a di mlo merek el rongesii sel hearing er a PPUC me a Senate. Ka mo ochotii a uldesuem el uasei kede kirel ker, tia ulekoad, ng dirk chad, ng ngera, kede kirel ker el ta er a tekoi er a NG me a PPUC me a Olbiil er a Kelulau me tia el rokir el tekoi. Dirk remurt a engine er ngii. Diak. Tiang, ng ko sel tekingel a Ngirmang, tiang anjing, NG. Diak. Ngak a kumes er ngii ng kmal dirk ngar, le kede dirk mesaod er ngii a uchul me ng dirk ngar. E a kumdasu e a uchul me ng uaisei, ngii el diak el sebeched el mo meketakl a tekoi. Ng mla mo tela el bo er ngii a hearing er a Senate me a rechad el oungerachel er tia el ureor, namely PPUC, me a rechad er a board er a PPUC, el mesaod er ngii. El sel losaod er ngii e sel blechoel bo el end er aika el hearing e te uasei, aki mla rongesemii me ng mla mo ungil a bek el tekoi. Ng diak kudengei el mo ngera mlo ungil. In fact, e tia el mlo merek el hearing, ka msbedak el mo ngera mlo ungil sel hearing. Ngak a dimlak kmo ngera el answer. A kumes er ngii ng di mlo teleu, e kuk mo merek. Le ng diak el soak el melekoi a rechad er a Olbiil e tirkang a kuoll e omeruul er tia el ureor. Me a senators a kmal ngar er ngii a rirellii me a uchul e ng merael el mo ungil tia el tekoi el kora ngar er ngii a improvement. Engdi sel kumes er sel hearing e Joel, kemiu el bebil er a rubak, e ng diak el bo lebetakl a ikel kirir el omeketakl el tekoi el okiu a ker er tir, me a rechad el answer er aika el ker, me ng diak el answer el mo er a ulebongel, e di telkib e ng mo er a politics. Ka mo ochotii a chimo er a example a tiang, e. A kumdasu e a tekoi er a tia el proposal el loruul er ngii. E tia el proposal el sorir el oba el mo er a buai el solicit er a rechad el meruul a proposal. Se kumdasu e ng meketeket er a uchelel e te mla compromise er ngii. Ng diak el equal er a osenged. Le ng kid tia el mesaod er ngii el uasei ng beches el babier, ng becheleleu el babier el diak a ngar er ngii, tia domuchel er ngii er chelechang el okiu a tekoi er a solicitation er a fair and equal el bidding document. Engdi a rechad er a NG a dirk longitakl er ngii a rechad er a beluu er a Belau. A leadership me te mengitakl er ngii, a president me mengitakl er ngii, me a rechad er a PPUC me te dirk mengitakl er ngii. Me kid me kede dirk mesaod er ngii. Me a petition el bla mdung. Me ng diak kumerang a ikel lolekoi a chairman er a board er a PPUC el uasei, ng diak ki mo ousbech a petition er a rechad er a beluu. Se diak el tekoi. Tia fact el bla denguu a urong el petition el mesterir a rechad er a beluu me te sengkio el yes er ngii. E eim el telael a orrengeseu er sel mle dung. Me ng diak el, ng uaisei. E diak a, e a chairman er a board er a PPUC a diak el tobed el mo er a radio me a lechub e ng mo er a rechad er a Olbiil el uasei, ngak a mla tebedii a subed el mo er a beluu el uasei tia mla mad me merekong e lak mosaod er ngii, e dosaod er a kuk beches el tekoi el ngar er a beches el babier. Ng diak el dui ikei kid. Me kid a di, ngak a mengal mla mo er a renguk er a resenators el diak loterekokl a tekoi, me a rechad el oungerachel er tia el ureor me ng diak loterekokl a tekoi. E a kurrenges er a Brian el dirrek el mesaod er a tekoi er a bid el uasei tia beches el bid el ki mo ruul er ngii, ng diak, a kemam a kmal solid el ngar er a beches. E a kumes aika el document el babier er a delongelel a board me a chairman er a Senate, e ng diak lolekoi aika el tekoi el lolekoi. Te dirk oker er ngii. E tir a diak bo lungil smodii e di mesaod er ngii el mo el mong, e ng ua tekoi er a politics el mo er a chelsel. E a kmal mo chetik er ngii a resenator, tirka el Senate el oker a question a sei, aki mo omdasu e ng ungiang. Kora mla mo bleketakl er ngii. Ngak a mlo bleketakl, ngak a ukai, ngak a di mla mo bleketakl er a uldesuek. Me a kumdasu e tia kmal dirk kemanget el tekoi el dirk merael. A lmuut el uchul ak melekoi el uasei kede mla compromise er a integrity er a bid. A di mle uchelel, di mle uchelel. E merekong e, se er a lenguu sel kurrenges a testimony er a Brian a lolekoi er tia el dirk mlo mle kerik el uasei, kemam a dimlak kim solicit er a bid er a NG. Tiang a ki bla mreceive er ngii el unsolicited el proposal, RFP. Ng uaisei? Engdi mle take a taem el omes er ngii, te mle chedecheduch el kirel e sign er ngii. E a chelsel sel proposal a kulemes er ngii, tia el ngar er ngii a petition el merael el kirel, e ng ngar er ngii a tekoi el ngar er a chelsel el diak el ngerechelir. Example, tekoi er a tia el sovereign immunity me a tekoi er a tax me a ngerang. Mle kirel di sei kid el taem e a chairman er a board er a PPUC el oungerachel er tia el tekoi a mle uasei, kom kmal mlo mesaul e NG er a tia el proposal er kemiu, e becherei mo er kedi e kemam a meruul er a proposal mo tuobed e sei kid el taem e kemiu a mei. Ng diak, te uai a bla el agree er ngii, me tiang a bla, kede mla kongei er a tekoi e me leko kede bid er ngii. I don't think this is the case. Hal, ka ureor er a kabelment er a Merikel. Hal, ngak a kuk di melekoi er sel osengek er ngii. Kemiu a kuk ngar er ngii a ngodech el osengek. Le ng ngar er ngii a dirrek el subject el mle der el uasei, ngera me ng a regulation a dirkak bo lemerek a rekil e kemiu a mla rullii a bidding price, RFP otobedii. E te uasei, e le ng di ta el mo merek er sel. Ngera ke kora chad er a llach me ka mo otia kuk uldesuem el kirel sel. Se ng keskelel tia el mondai. Diak, ak kmal di klou el continue. A Senator Baules a uasei, a quote er ngii el clear er ngii er a TV. A NG a mla mo ta el rak el mla chedecheduch. Me ng medengei aika el rokui el mo medengei. Aike el bebil er a kombalii el interested, a di mesterir a okedei el klebesei. Ngera uldesuem el kirel aike kid el chedecheduch? Sei kid a unfair. Hal e bai kdulii tiang. Kumes e kede mla soiseb er a chereomel. Ngak me ak mla soiseb er a chereomel. E ngak a locha, kid a locha sebeched el uasei, kede teloi er tirke el chad er a Belau el sebechir el menguiu, a tekoi er a Merikel e sebechir el meluches, e sebechir el mengedecheduch. E ngak a Ruraidung a locha medengei e di kuk se kau, mle medengelii a taem er a kim challenge a Supreme Court e kim ua aike ki bo mo march er a rael, mo betok aike kid me a rolel a amendment er a Constitution e ki mo betok, me a tia el ikera IPSECO, e ngka a kmal ungil medengelii. Ng telkib el ngar er ngii a sesei el klemedengei er ngak er a omenguiuel aikang, er aika el tekoi er a contract me aika er a meklou el project me a mla ngar er ngii er a Belau. E almost aike el ki bla mulekoi a di mlo mera el tekoi, e tirke el rokui el uldubech aike kid, ikang a di, kede di meliseksikt er ngii er a blals me a mondai. Me tia kid a kmal diak a sebechek el understand er ngii el uasei, mekerang e ngar er ngii a llach er a kabelment er a bid. Mle sebechel a kabelment el bid er a melai a solar system el diak el bo loruul a llach. E ngar er ngii a llach er a PUC el sebechel el bid. E dimlak el bid. E kede mo er ngii me a Olbiil er a Kelulau a rullii a kuk beches el llach, e rullii el uasei ng ileakl el omesodel a tekoi er a solar system, energy. Energy, e mo er ngii a obis el oungerachel, e mo meruul a regulation. Ng edei el llach, e tia el beches a diak doltirakl er ngii, e merekong e bid er ngii e sain er a contract. E le sain er a contract e kuk a Senate el okodid, e merekong e becheruul a regulation el oltirakl er a beches el llach. E kede kuk bekid tia el dirk mengiil el uasei ng oingerang a temel el mo next month. E merekong e tir a kuk rullii a bid el mo end er a chelecha el buil el mo end er a next month. Ng diak el dak. Ngak a telkib el oumera aika el lolekoi ngka el rubak. Le uchul ak oumerang ngkang a mla ngar er a kabelment er a Merikel el kmeed el kmo ng kim el rak, e mla kabelment er a Belau, me ng kot el meduch er kid el rokui a rolel a bid me a tekoi er a finance. Ng di tilecha el mo saod er ngii a kumdasu e ng uaisei kid, ng di tilecha a bla denguu el mer tiang me kede mla toetii, toetii. Me ng diak kudengei, ngak a bai sei, tia kid el latest el oversight hearing. Se er a letobed e se er a lebo er ngii. A mle kot el tekoi el mei er a uldesuek a uasei tia el oversight hearing a ngar er ngii a moktek er ngii. A moktek er ngii a base er sel babilengel a Senator Rukebai Inabo, el mlo er a PUC er a mle February 8 or earlier a date er ngii el uasei. Sel teletael, omes er tia el teletael er a NG me a lobengkel a PUC el mengetmokl er tia el bid a unethical. Ng diak lungil el teletael e mekngit er a llach. So sei, me a se er a lebo er ngii tia kid el, me ng mo er ngii tia kid el hearing me ak uasei. El a senators a mo oker tia kid, e kid a kuk rongesii a nger er a rechad er a PUC. Me ngak a mlong. Me se er a kbo er a hearing e te mesaod e sei kid a kmal chimo el key question el mla er a bdeluk. Me se er a bo losaod, e ng dimlak a knguu a nger er sei kid. El mo lmuut el mo, me ng, e dimlak klemelemiu, me ng mo uriul e kede lmuut el mo omes er ngii, me ng dirrek el mo merek a uasei, me ng mekerang, senators, tiang unethical, ng dirk after a oversight hearing, ng ua ngerang, ng dirk mesisiich a uldesuel el uaisei kid, a lechub a PUC, e aike el omesodel a PUC, e aike kid a omesodel, e ng kede kuk ngii. Me ng chimo el tekoi a mera el uldesuek. Tia kid a kngiluu el uai a le answer er tiang er a kuk mer ngak. A kilsa er sei a mle ua tia kid a teletelel. E kom correct er ngak, le kom kulemes er ngii me a lechub e kom mla er ngii. A kumes e a uchul me ng uaisei tia el tekoi, ng di mle uchelel e ng telemall. E a Brian a dilu el uaisei, el mle admit el uasei tia uaisei. Sel kulekoi er ngii a kmo el uasei, se er a lemei sel unsolicited el bid, el odengei el uasei, tiang a mla er a kombalii el mei el dimlak kim ask er tir el okiu a competitive bidding me a lechub el RFP. Dimlak a sel taem a Senator Mariur a millekoi er tia el tekoi el uasei, sel taem er a doruul tia el tekoi e ng dirkak el bo er ngii a 10-24 and 23. O, kede dirk meruul er ngii el omekngerachel er a PEA el mo ngii omes er tia el ureor, el omes er kemiu kom meruul. Tia kid tia el dosaod. Me ng uaisei. E ng di se er a lenguu sel unsolicited el offer me a lechub e ng proposal er a NG. Instead er a lilsang el dul uasei kom kmal mesulang e kemam a ousbech er a interested, mo er kedi ng mo er ngii a temel e kede mo omes er tia. E te nguu el mei e sign er ngii el ua el confirm el uasei tia kid. El a hale klemelemiu tiang. El a babier a chairman el mo er a Inabo, me uasei, a kumerang el uasei ng di ta el NG sebechel el rullii tia el ureor. Tirka mla pre-decide er tiang. Mla mo merek. Mla mo merek. E tir a uasei a lekot el bid er ngii. Sei kid a babier er ngak. Ng diak lungil sei kid. Okay, ng diak, ngak a kusaod er ngii a uasei. Sorry. Ng diak, uasei, sel domes er tia el discussion er a uchelel, e ng mo ruebet er a eru el tekoi. A kot e ng sel uasei, tiang a dimlak el transparent a process er a uchelel. A ongerung, e ng uasei, mle kirel mekedmokl a regulation, e a PUC mo ultuil er aika kid el regulation, e merekong mo mekedmokl er a bidding process. E sei kid a mlo issue. Le sei kid a mlo contentious issue el uasei, a legal counsel er a president, me a AG, me a rechad er a House, a kuk mo ngerang, e a Senate a kuk mo ngerang. Me tia kid a dua sei kid. Dimlak a ngerang, ngak se er a bo lemerek sel hearing, I'm more confused than before. I see. Bo er kid a mla ngar er a ikang, el er a betok el issues, se a tel dengchokl el omdasu el ngar er a klou me a klou el issues er a Belau. I see. Tia kid a problem. Ng kired el oterekeklii el uasei tia el loruul er ngii a rechad er a PPUC me a president el oldubech er tir a beruk el tekoi el mekngit er a llach. Ng mo diak a sebeched el kabulak, ng mo diak a sebeched el ikal mekngit er a llach. Le lsekum a mondai a uasei, a lsekum ng mla er ngii a llach er a PPUC el mle sebechir el rullii, e ngera me te kuk oldubech el rullii a beches el llach, e moltirakl er ngii, e meruul er ngii, me ng diak el make sense. E kid a diak sal mekebelung, e tia kid a ta er a problem er kid. Kid a rechad er a ius a kumes, kid a rechad er a ikel, kid a rechad er a ikel, a ngar er ngii a kser kid, a rechad sel lebo er a public office, el bo el mo meketeket el mo, e te remuul a tekoi, e a kmal best example, ngak a di mla Huriping. A tia el tekoi er a, remember sel lokodir a Aquino a skoki. El nguu el otebedii el mla mad, e ng ua a kelebus el bokodir el mei el choitii er a bek er a skoki el dos, ngka kid a tilobed a kelebus el mei el bokodir. E a rechad er a oles a ngar er a Huriping el oldubech er ngii me ak uasei, Kau el chedal a Marcos, kom mekerang a oldubech er tia el dodengelii, me sei kid a problem, me a uchul me ng ngar er ngii a uldik er a beluulechad, me aika el betok el beluu, a rechad a di mekiis el omekoad a remerreder er tir, ng ngar er ngii a teletael el mo uaisei te mo oldubech a kuk di uldesuel a ki mo er tir, me tia kid a bai, ongtik el uasei, me derellii tia el mo mededaes. Bai dulu uasei, le bo er ngii a referendum. Kede mla ngar er a referendum er a compact, mla ngar er a referendum er a casino. Le tia klou el tekoi, tia okedei el rak el bo deharau a ta er a mekltiu el sens. Uaisei. Okay, affect er a bek el chad er a Belau. Kam dengsi tia. Ng ngar er ngii a babier er a Senator Inabo el mo er a PPUC. E in turn e ng respond er ngii a President er a Republic. Me a resenator a oker er a rechad er a board er a PPUC el uasei, ngera klisichel a ikel babier er a president el eko er a, e te uasei, ngke kuk dirk amend. Aki ngmai a tekingel me a lechub e ng diak. What's the truth to that statement? A lsekum a merreder er tia el beluu a uasei tia kid a soak me a chad er a board er ngak. Are you, aike ng mera el tekoi. Tia kid el kulekoi er ngii e Joel. A sel domes aika el kuk evidence el babier, me a domes a tuobed er a ngor er a rechad er a board er a PPUC, e ng kora diak a lemats. Me a uchul ak melekoi el uasei, me bo de bleketakl el nguu tia el tekoi el ngar er a tebel, e a blo de mistake e de erase el rokui e domuchel el oba becheleleu el babier. El ua ikel lolekoi el uasei, sei kid a loruul er ngii. Ng di tia ngodech, ng di ua ikel lolekoi a Senate President el uasei, tiang a rebebil er a rechad a mla, ng uaisei el mo ked er a rurt, e mdu el uasei, animal keset, dirkak loua boes a NG 1 year ahead er tia. Uaisei, le kede mla mesaod er ngii el 1 year. A beluu er a Belau a di medengelii. Ngele, ko tia el krim a uasei, ng beluulechad el tekoi, ng diak lemerang. Kom omdasu a rechad er a board, president a appoint er tir, sel fire er tir, te mo uasei, di recommendation, hal, kid a dimlak de mechell er a elii. Ngak a 69 years old. E mla chad er a llach, e chad er a olbiil, e chad er a governor, e mla ngar er a international conference. Forget it. Me a da. Diak a bulak. Okay. Hal, kid a dirrek el ngar er ngii a fiduciary er kid a ngar er ngii a deruchall el buai. Me ngak a oumera el uasei, sel obong e ng kirem el maintain er sel integrity er ngak a. Oi, ng di hal, ngak a kmal chetik el mo er sel lolekoi er ngii a Moses, Alex Olak. Sang e, a Brian a tilobed er a ngerel el uasei, aika el tekoi a uaisei, el mo er a senators el uasei, ng uaisei, kemam a independent, e ng di a ki oureor el obengkel a direction er a beluu er a Belau. Ng diak el sebechel a policy er a president el uasei kede mera el mong, e kemam ki bo moruul er ngii el mera el mong. Se kmal kirengesii el melekoi. Sei in essence e ng kmo el uasei, ng ngar er ngii a ki bla modengei el kirel tia el tekoi a uchul me aki orreched er a 30 days el bidding, e orreched aika el tekoi el meet aike el goals el dilu. Me ng di ungil, ngak a kmal di soak a sei. Mle soak a tekingel a Senator Kyota el uasei, a success er a president a success er kemiu me kemam. Me di bo dekaodengei er a klemera el tekoi e bo doureor el kirel sei. E lak di dekaibebil. Alek, beskau tiang. A uriul tia kid el hearing el rokir, ngak a dimlak a success el mera, ngak a ngar er ngii a kede confusion el mera. Le ng diak a answer er ngii el meeting. To me ng diak a answer er ngii. Oi, ngak a. Me ng soak el dirrek el chimo er a subject. Le ng blechoel di mengit, outumtum er ngii a Kambes e, a Kambes, that's the most important part er tia el rokir. Aika uchul me ng diak el mekedmokl el ureor, ng diak a ungil manager. Uaisei. E ngak a ultebedii a qualification a chad el mo manager er tia el PPUC, me ng di soak el otobed a bebil er a record, e kbeskau. A chad el mo manager er a PPUC, a lsekum ng oba BS er ngii er a tekoi er a engineering, e ng kirel 10 el rak el oureor er tia el sikid el ureor. A lsekum ng oba master degree er ngii, e ng kirel 5 years experience er ngii. A lsekum ng oba sel doctorate er ngii, e ng kirel 5 years. Ng diak el sebechel a Doctoriano, ousbech er a ngklel a Doctoriano, el mo merreder er a PUC, a doltirakl er sei kid el qualification. A da, ngike el chad el mo ngerachel er sei kid el loba el degree er ngii er a tekoi er a engineer. Tiang. At the least, e ng kiorir a isal. Uaisei. Tiang a sel mle create er a. Sure, uaisei, uaisei. Oh, okay. El a, sei kid el oversight hearing el dosaod er ngii. E ng ngar er ngii a one el part er ngii el Doctor Senator Kuartei a, okay, me ngkang a mengedecheduch el mo el mong, e merekong e me a mengedecheduch el mo er a chairman er a PUC el uasei, e kulengit er kau e chairman, me msbedii a CEO. Me a chairman Greg Decherong, ngka er chelecha el taem a acting chairman, Ng diak, ng chairman e acting CEO er a PUC. Me ng kuk meltil el mo er a Kuartei, a Senator Kuartei, a uasei, ak mla subedii a director, a Merep, me bo lsbedii a CEO. Mlo ngellakl. Tiang a kora mlo ngellakl. Ng diak, ng diak, ng dilu el uasei a director Merep a mla subedak. O, sei kid. Le ngka CEO el acting, me se ng mla subedak. Sei kid. E sel kmal mlo tuobed a kerik er ngii me ng kilok ta senator a kuk uasei, ke mo dechor er a dirk e omes er a llechum, e uasei CEO mo kerang. Le ngka di osisiu el chad. Me sei kid e ng meketeketang er a ta er a sel debo er a ikel independent major public corporation er a Belau, e ng PNCC me a PUC. E le sel debo er a PNCC, e se er a resign, el secherel ngike el mle previous el CEO, me ng mlo resign er a uchei er a bo lsecher. E sei kid a kumdasu e mle summer er a 2017. Me lmuut er chelecha el rak, mo eru el rak. El diak a CEO, diak a full time CEO, e di acting capacity el chairman er a board, el chelechang chairman a Ngiratecheboet a me a oungerachel er ngii. E kede mei er a PUC, me ng dirrek el Kione er a Isechal a mle resign, mlo merek a contract er ngii, ng di mlo merek. E ngka kid a kerek er a Mister Kerek Terong er a bo lenguu a assume er a acting CEO, tia kid el mle merek. Me a sel bo el uaisei kid e kede oker el uasei, ng klou a ultutelel a ikal obis el ngar er ngii. Ng ngar er ngii a ng kired el hire, le kede uasei, e a lsekum ng diak e a ker a uasei, ngera uchul me a PNCC a require a mo almost 2 years e dirkak el hire. Te limit er a pool el uasei el di mo er a rechad er a Belau. E a bo el chad er a Belau e kede uasei, ng ngar er ngii a qualified el chad er a Belau. E tia kid a mle answer er a board el record. Te uasei, aki kmal olengit er kemiu a senators me bo lemeklou a rengmiu. E tia meringel el ureor a dosiik er a chad. E tir a mla se ng ungiang. E ng diak, a bai ker a mle kirir el uasei, ka mo ochotii el uasei ngera rengelel, e se me mo sukemiu, ng diak. Ng dimlak debo er isei. A uchul me a kuker a ikal question. Ng ngar er ngii a teblo el kmal meklou el tekoi el losaod, a ikal kombalii er chelecha el di diak a GM er ngii. A chimong a fiber optic me a PUC, a PNCC. E kmal meklou. Aike, a uchul me a kumerang el uasei ng kirel ngar er ngii a rechad el ngar er ngii a klaumedengei er tir aika el ureor e mo rurt. Ng di ua a omengikak el mei el mo chad er a llach er kau er a kort. Kede di tmuu er a Oreor me el teru. E di a, kale kuk tir a argument er a. E le sel sekum a president a mo dibus, e a vice president a mo acting, e there are certain rules el loltirakl. Ng diak di bo el take over tia el ureor. Ng ngar er ngii a ikel, ng diak sel pardon er a, ng diak sel mekerang. Sel kubes aika el teblo el ureor, tirka el chad er a board me a acting, orrurt er ngii as if te full time el orrurt er tia el kombalii, diak a ultereklel a ngerechelir. Diak. E tia kid a kmal omes er tirka el buik el chairman el orrurt aikang, a mechas a renguk el kmo se tirka el kuk ua ngera a rirellii, a le kuk uaisei, kid a mla rurt a ureor. Me kekerei el government a mechas a dorurt, me a government a ureor, aike el ureor el bla kururt. E ngak a feel el uasei ngak a organize el kmal study er a sel kururt er tir. E tirke el mla oureor el obengkek a sebechel el ouchais er kemiu el uasei, I'm a good manager. Ak sebechek el, e mechas a renguk er a ua beredel aikang le ngak, ak mo ika kuk uasei, ng diak qualified el mo merut aikang. Me ng diak kudengei el uasei, tirka el buik el kuk omdasu el uasei, tirka sel mtutk el mo chairman, e ng kuk mlo er ngii a llomes el mlo er tir me a duch er tir me sebechir el orrurt aikang, olele aika highly technical el ureor, el mekesai el chad a sebechir el remuul. Me ng diak kudengei el uasei ke mekerang e ngera policy, sebechel el meruul a policy, e orrurt er a institution me a kombalii el meklou el worth a millions of dollars. Ngak a kmal mechas a renguk el, ngak a mla rurt a mekekerei me a meklou el organization e dirrek el mo obal a renguk er a. Mo se ka mluut el mo. Ng diak, e a kuk uasei a uchul me ng kede kora mla mekerulir el mla mo kser kid el meklou el kora kirel el okedeldaol el deruchall e diak el ikang. A PNCC me a PUC diak a competition er ngii. Me ng diak sel kora reng el uasei, le kirek el perform, e lak bo perform, they will kill me, a competition a mo kotkat. Me le sebechel a rechad el me ngar er ngii a board, el ngar er ngii sel mekiis el mei el uasei, we have to get somebody el mera el mei me ng sebechel kede kuk ngar er a policy level, e ngka kid ngike el moltaut e dirrek el meskid a kora guide er kid me sebeched el mera el kudmeklii a ungil service el mo er a rechad er a Belau. Ng diak sel rengrir el uaisei, a ldi mo uaisei. Ng sebeched el klukuk e te mekiis e omengur e omechiuai e mekiis e di uaisei. E ng diak sel mekreng a rengrir. E tia kid a ldi. Uaisei. E me ak di dulii. Aki mlo siik er a kora sebechel el mo chairman, me a acting, e ngka kid a klou el chad me ng mo. Basically, Ngak a di mlo mo mengedecheduch er a TV. Le ng kmal, ak uasei a hal, tiang, Tia el klou el chad a ng ta er a criteria dosiik er a chad el mong. Kid a mla mo diak a rechad el ngar er a Olbiil el kirir el omii aika el tekoi a mla mo chetelar er a politics el. A kumdasu it's a disservice, a lsekum ng diak a merek aika el board el move el hire a. Okay, so what, ngera uldesuem el kirel a ulekum kede meskau a ngera el uasei ke mekerang, ke mekerang. A tia, ngak a ulekum ak mo, e ak uasei, ngera mle issue, a lsekum ng diak a pool er a rechad er a Belau, e de mo hire a, kid a mle ngar er a Australia me ng hire a, ng head er a BSCC. E a ngesonges a, e kede mo er sel market rate, e hire er ngii er sel market price er ngii. Betok a rolel. And those are just some of the examples. Tirke el team, ng sebechel a chairman, tir me a rechad er a board a mo kmak el uasei, kau kabong. 90 days el ngar er a trial period. Aika kid a somam el meruul. Me ke rullii a program er kau me meskemam me aki mesang. A lsekum ng 90 days e diak produce el uasei ke mo mekerang, e ke mo metengel e ng kuk eko chimo. Yes, at least el make sel decision. Sei kid, ng diak di dodengchokl e dedu el uasei bo lemeklou a rengmiu, e kemam a kmal meringel tia el ureor. E a Senator Skebong a sei kemam a dirrek el meklou a rechad, meklou a rengmam. Ng dimlak a answer el beskid a Olbiil me a. El aika teblong, aika siobai. El meklou a siobai. Highly technical siobai. E a debo er a ngebard aika kmal meklou el siobai er a bek el beluu a beluulechad el debong, e ng siokel a chad el mo mdu, e diak el sebechel el mo, o diak a chad el oungerachel so many days, so many months, o le kele ng mad. Me ng kid a, diak kudengei el uasei, kid ng aika el, aika kede ousbech a medobech, me a kmal meklou a rengud el uasei, aika sebechel di uaisei, di mo ungil er a ta er a klebesei. O. Uaisei, interesting el subject el kumdasu. Kmal uaisei, kmal. Ikel bebil er a tekoi. Le tia kid a kuk ta er a tekoi el kumdasu, ng dirrek el mla mer bebul a tebel aika ikel di, kede mla bala rengud er a mondai er a Belau, diak dodengei el uasei aika kede mo dmeu er a keskeled. A kuk ngar er ngii a beches el petition el mla tuobed er a simbung el merael er a beluu er a Belau el uasei, ng di tirke el chad er a Belau el ngar er a chelsel Belau er sel sengkio el sils a sengkio. Ka domuchel er kau, kau a uchul aika el sengkio, ka ta er a uchul aika el rokui el tekoi er a Belau, uchul a sengkio. Ka mo ochotii a uldesuem el uasei ngera me kede mla mo er isei, e le ng a rebek el chad a kumdasu e ng ngar er ngii a uldesuel el kirel. E tia el sengkio a dimlak dolib er ngii a rechad er a Belau. In fact, e kid a kmal ulebongel. A sengkio a dilubech er a English er a ngar er a 1500, e mera el mei el mlo melilt er a rechad el mo oungerachel er a kabelment el oeak a sengkio er a knger er a beluu. Me ng kmal bleketakl a sengkio er a rechad er a English, el bo lsubii a rechad er a Europe, el subii a rechad er a Merikel, me a beluu er a beluulechad el uasei, a uchul ke sengkio ke mo melilt er a rechad el mo merreder er sel basio ng kiei er ngii. Ke kmal klisichem el kmal msang, le ng diak a sebeched el rokui el di mo rurt a kabelment e meruul a llach, me kede kmal msa chimo el chad el sengkio er ngii. Ng di kired el ngar er sel beluu. Me tia el ngar er ngii a, kede telkib el mla oisur, tia el teleta, a sengkio el tekoi a diak a kangkei er ngii er a siukang er a Belau. Okay, me a question er ngak el medechel a, ng kirem sengkio er a beluu ng kiei er ngii. Sei kid el petition a mo sei ng kirem sengkio er a beluu ng kiei er ngii. Me a lsekum ke chad er a Belau a kiei er a Guam, ng kirem el mei er a Belau el me sengkio. Okay, so, ka kuk bo er a rokui. Ia, ngak a oldubech er a uldasu. Le ngak a kuk oumera el se one man vote el concept, e dirrek el oumera el uasei, ng kirem ua ikel lorengkau a ngka el rubak el uasei, ng kirem el omtechei er a rechad el mesurb er tir. Me ng necessary kumdasu el mei. A di kumdasu e ng kirel mo er ngii a bebil er a exception er tia el tekoi. A mo er a rengalek er a skuul e Moses, me a mo er a resoldau, te mekerang, aike kid. Me ng sebeched el cheldecheduch er isei. Me a lechub e bo derellii el uasei, le ngak a dirrek el kmal bother er ngak a tirka diak el hire a tax er a Belau. E kid er chelechang a kumes e ng mla mo er ngii er a budget, er a unified budget, el dirk tilobed a kurrenges er ngii. El ngar er ngii a udoud el ngar er a chelsel el mo help er tirka el chad el ngar er a outside, o a rengar er a Saipan me a rengar er a Guam. Me ng diak el mekngit el kede olengeseu er tir. Ng di a kot e tirka el chad el ngar er a Belau a kired el take care er tir. E a kumdasu a fund a diak el enough el meruul aika kid el tekoi. Me tir a diak bo el testify er a budget. Kid, sometimes a kumdasu a se ng diak el ask er kid e kid olab el mo. Ngak a ukai, ngak a leuid, ng diak kudengei. Ng di kede volunteer el uasei ki mo kede ua bai er kemiu. Me uaisei ng diak. Sei kid a kuk kumes er ngii ng mla duubech el tekoi. Me ak di melekoi er a fairness el uasei ng ungil bo ltabesul a tekoi. Ka bo Kambes. Hale dik ser tia le ngak a ringesii a a former president Johnson Toribiong er sel ngar er a radio, e dilu el uasei, ng kudmeklii a petition, e mo start a circulate e by March e kede mla nguu a require a 25% er a resengkio, e le ng ngodech a teletelel a requirement er a petition, le kmo ngar er ngii a mo each page e te mo require a notary public, e. Me a rechad a mo sain e mo sangtir. E kirir sel bo lorrael e te mo medengelii tia el tekoi el tir a sain er ngii, me ng diak mo kora di nguu el mong, e mo kora di kuk mo ngerang e a chad el sain er ngii, me lak lungil selaod er ngii. E te uasei a bo lemerek, e sebeched el omes er a ngar er a ongeteruich me a ta el buil, el a rak. E ng mo er ngii a sengkio, e a lemengai, e ng sebechel sel mei el klou el sengkio er a next year, e kede mo start implement er tia kid el uchul a sengkio. E ngak a omes el uasei, ng kmal klou a sentiment er a rechad er a beluu er a Belau, tir a ngar er a Belau, el oldubech er tia kid el uldasu. Le ng te dirrek el omes el a kot e ng a sengkio, dirrek el betok el sengkio a mla mo decided by the outside vote, sel domes. Osisiu el taem e ng dirrek el a resources er a beluu er a Belau el limited, a mla mo start el merael, kede oltobed el mo er a outside er a Belau. E kede omes er sei a medakt er ngii el teletael, e kede uasei, tirka kid el merredeled er chelechang a dirrek el mla mo mengeluch a sengkio er a outside, a rengar er a Guam, a rengar er a Saipan. Me chelechang kired el oba tia el kuk aika el tax dollars er kid el ngar tiang, e oltobed el mo er tir el moktek er kid a uasei, ng bo de kora ungil er a osengid er tir, me sel bo el temel a sengkio el beskid a sengkio er tir. Sei kid er chelechang a lebekik er ngii, a lorael el mong, e tia kid tia el supplemental budget. Ngar er ngii a sel ngar er ngii a mo er a bai er a Belau er a Saipan, me a mo er a bai er a Belau er a Guam, me a dirrek el sel kuk ngeso me a rechad er a Belau er a Typhoon Yutu el ngar er a Saipan. Aike legitimate el concern, e klou el concern er a rechad er a beluu er a Belau. Sei kid a message. Ng di a mechela tia kid, e. Ngak a telkib el uasei, a lsekum te melemolem el sengkio, e te di mo harau a tax. Sei kid. E te di, ng di kudengei e ke mes e se ke medengelii a ngar er a mong, e a rechad er a Belau a mle harau a head tax. $10 a ta el rak, me se de rullii el uasei tirka a outside el cut el $200 er a ua lechub e ng $100 er a bek el rak. E a lsekum ng diak mera a sei kid el, se de uasei voting tax, e ng diak mesengkio. At least el ngar er ngii a udoud el mei e ng diak kudengei el uasei ka, omes kau sel ngar er ngii a sengkio se omerur, e ng diak soam mo er a outside, uasei ng diak kusbech. Di last time, e ke mle metiut er a Belau a mlo mesisiich er a, ika me ng mle change a attitude er kau, me ke dirk ko. Ak di mlo diak kumekerreu er kemiu. Ng di sei kid a kumes er a Facebook, e tiang a subject matter. E ng mei er a siasing er a president. Loba sign el uasei thank you absentee voters. Ngar er a Facebook. Ak try el osiik er ngii me ng dirrek el deng, it's there. Le ngar er ngii tirke el buik er a Belau el mla mo medengelii tia el tekoi me sel mondai er ngii er a ngar er a social media a kmal klou. Se kemam a ngelekiu, aki betik a rengmam er kemiu, aki mekerang. Me ng diak el sebechir a remerreder er a Belau. Le number a, aika el mla merek el talk show e ak mle ta el bring it up. E le te di ngar er a ikel ngar er ngii e send er a petition er a social media, decide el uasei a Surangel a mo candidate er kid el mo president er a Belau. E pass it on. Klou el tekoi. E a kumdasu e kede mla mei er ngii el merael el mong. Ak mlo ker a di tirka el kuk di buik er a Belau el diak el ua kid el mla remurt el mo er a public office me a. E ngar er ngii aika kid a comment er tir. A kot el uchul e ke di meriik er a highway, ke di road and ground. A lsal udoud a omechitii el mo er a government er kau el 20% er a ududem. Ke harau er a social security, harau er a pension plan, harau er a income tax, HCF. E harau er a HCF. A health. Me ke harau 21, 22% er a every dollar, e ke nguu a 20 cents er a government er a kid. Me sel tobed a 321,000 el mo er a rechad el diak el harau er sei kid, e te oumera el uasei ng mei lak el sengkio. Me a kal ngar er a Kinro Hosim. Me ng diak a chimo el tekoi el loruul er ngii. Te di sengkio. Me ng diak el uasei, ng diak ki mo ousbech a ududiu. E chelechang ng mo soal mo lmuut, e ng mo er ngii a bill el tuobed el Olbiil el uasei bo dousbech er a health insurance program er a Belau, el take care er tirka el chad el ngar er a outside. Ng diak. E mla ngar er ngii a request. Ng uaisei. Ng diak, ngak a mirruul er a health insurance me a le kbeskau a techelled el ngar er ngii me kede mo medengei. A rebek el chad er a Belau, regardless el uasei ke kiei er ker. El mla mo senior citizen, a part er a NHI er a beluu er a Belau. Om kiei er a New York el mo mesecher, om er a Belau el okolem a rekim, e ke automatic, okolem a derengel a rekim, e ke automatic el member er a insurance. Me aike extension er a chimal Belau el mo er tir. Ng di sel bo leko er ngii el uaseng, ng di diak el harau a ngerang me a ngerang. Le ng dirkak mesa kabelment er a Belau el otobed a udoud el omechar er a bai er a Belau. Aika el bai er a Belau a nglosech. Unless e kede declare er ngii el mo cultural center. Or ng ngar er ngii el bai el community center, mo joint. Di ua bai er a rubak er a, ua bai er a Irrai. A tuobed a nglosech el ngar er ngii a kingellel er ngii er a tedei er ngii me kuk bo detuu er a chelsel. Ngar er ngii kid el uaisei. Me ng kora chimo el tekoi el bring er ngii le tiang a subject matter, e diak a chad el mera el bekeu el mesaod er ngii. Tia kora tia el tekoi er a NG. A re senators, me a re delegate, me a re governor, me a re legislator, me a president a medakt el mo touch er ngii, tirka a ngar er a 3,000 el chad el decide er a future er a republic er a klukuk a lsekum kede stop er tir e ng big time issue. Ng diak, ngak a diak kumdasu el mo se kede stop a ngerang. A kumdasu el uasei aika issues el kired el smaod. Le ngak a ulak nguu el uaisei, ng diak dolekoi, e remuul e mei, e kaititekangel er a delongelel me a lechub e kede kautelak. Ngera sel tekoi er a Belau el kirel a kiui. Okay, ng diak me ng, a kumdasu e Ngirmang aika meklou el tekoi el temed el ngar tiang e ng sebeched el smaod. Di kumes er a temed e ng medechel a 10 el bung. Be klou el meskau a techall me ng, aside er a ikel four subject, e ng ngar er ngii a soam el tekoi el ak meskau a 3 el bung. Diak, mo soam er a, di soam el tekoi el omomdasu e. Ko kora mle dibus me a tang a ngar er ngii a kora. Diak, ak mera el mer tia el chelechang, ng obis er ngak el mei, normally a 2 minutes and 3 minutes, e 10 minutes a traffic. Me ak kora omdasu er tia kid el uasei a klou, kot el klou el problem er a Belau, a ta er a klou el problem er a bek el beluu a detutmokl e ng kangkei er a delengcheklir a rechad me a keizai me a rokui a olidiuul. Kede mla oitii, e diak el mengedmokl er ngii, diak doltobed a budget el kirel er a rael, di traffic er a rael, e 200 el mlai a ngar er a average a mesus er a Belau er a bek el buil. Ng kid, me a Oreor er chelechang a mo meseked, ng kirel mo meklou a rael. Me a lechub e kede remuul er a beches el rael er a reef. A lechub e kede rullii el mo odd number me a even number. E remuul a bus system, el ngii a bek el beluu a, me a dirrek el tirka el ngar er a ua Ngerchelong me a ua Ngchesar el mei. A kot, a rechad a kot mla mo chebuul el osiik el omechar a mlai, me ng di berberriid aika el mechut el mlai er chelecha el sel Belau. Le ng diak a choice er a rechad. E a transportation a kot el klou a ultutelel er a rolel a delengchokl me a keizai er a ngii di el beluu er a beluulechad. E kemiu a mera el mo medengei. Me a especially aika el four el outlying states, el five, a kmal chebuul el olidiuul er tir. E kede, te mla omechar a bilas el ngar er a $1 million me a 500,000 el ua a case er Ngeaur, e stuck. Ng mo kired el omdasu er tiang el uasei, aika el mekekerei el beluu er a ua Southwest a diak a sebechir el afford er a chimo el bilas. Maintain er ngii. Me a ua Ngeaur, ng diak el sebechel, a diak el sebechel me a ua Ngeaur. Me kede mekerang e kudmeklii tia el olidiuul er a diak di el daob, me a dirrek el olidiuul er a beluu, er a ua ia, kuk ngar er ngii a bus system, let's say, start er a Ngerchelong el tutau, me ki start er a 5 o'clock el mo er a, me a 7 o'clock, e mera el mei er a, ki kuk mad er a sbedal el mei el oltektak er a ngar er a skuul, me a rechad a oureor el mei, kuk sel 4:30 el mong, e te kuk mera el mong. Me a sel Oreor el lorael a bus er ngii me ng relief er a traffic er kid. E sengkio, after sengkio, e kede omes er tiang el di mera el mei, el mei subechir er kid e diak de act. Ng chimo er a uldasu el uasei, tia kid a ta er a uldesuel el tekoi el uasei, kele ungil derellii. E aike el beluu, successful beluu er a beluulechad. Kmal, ngak a dirk mla er a Korea, e mo er a Sina, e mo er a Hong Kong, e mo er a Guam, e mei. Aike kid a, sel debo er a olidiuul e ng di highway, me a subways, me aikang, me a bus, aikang. Sel debo er aike el balbaleang el beluu, kal se, mo er a ua ia beluu a Huriping. E ng traffic, me, e debo er aike el, ko mesa Siabal. Over 100 million a rechad er ngii, efficient a transportation er ngii, ngar er ngii a train, ngar er ngii a bus, ngar er ngii a skoki, ngar er ngii a betok, ikang, ng mo kired el beluad er a Belau el omes er ngii el uasei, kemiu el ngar er a obis e kede sengkio er kemiu el mong. E de harau er kemiu 50,000 me a 20,000 office expense e kom olab a mla er a government. Ng diak mspend a time el omdasu aikang e moruul aikal. Me ng a uchul me a sang sel di kiis el kuk mo a NG ng ul me de clean, bla, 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 me a sang a NG, el ikal kid e kuk soiseb er a social media, me kede mla mo ua usab telud. Aikal basic el problem er kid a. Me tia housing el dirk medechel, ak dirk, a million el udoud a mechiuaiu er a bank. Kid a ioel kede. Kede kuk kmal smart el imis, me ng di ngar er sel omdasu a ikel close to the Ng ngar er ngii sel tekoi er a rokui el blo repeat er ngii, e ng diak repeat er ngii. E ka kuk bo kudel e ngar er ngii a kora soam el, dirk soam el kmo ng meskak a edei el buk. Ngak a kmal di olengit er a rechad el ngar er aika el ureor, ngar er a meruul er tia el tekoi er a solar, me le bo lluut el mo olterekokl er ngii, me bo lemededaes er a rengrir a rechad. Le ng a kumdasu e ng dirkak bo lemesaod el mo ungil. E a lmuut el tang, ak kmal olengit er tir me el mereched el oremelii a PPUC me a PNCC, me le bo lemetutk a rechad el mo er aika el ureor, e aika meklou el ureor. Ng diak el sebechel a le senators a lolterekokl er a rechad el mo er a board, e sel ngerechelir el kirir el omes er a operation er a ua a PPUC a kmal klou el ngerachel. E a PPUC a lak mention er ngii, a rechad er a beluu me te mla mo melekoi. Sel ngar er ngii a meeting er Ngardmau, e ak rirengesii a ta er a rubak er Ngardmau el melekoi el uasei, ak ulengit er kemiu el senators me bo molidu er tia el operation er a PPUC. E aika kid a unfair el tekoi el ki blo mesiseb er ngii. Me kele ungil mo omes er a operation er tia el ureor. Me aika mla mo tekingir a rechad el customer, ng diak el policy makers, te mla mo melekoi aika kid el tekoi. Me ng diak el sebechel a opening er a CEO er a uaisei el klou el ureor, el uaisei el klemengetel ta el rak. E answer er a board el mo er a senators a sei, bo el klou a rengmiu e aki meruul er ngii, ng di tia meringel el ureor. Ng uaisei. A kumdasu e ng mla mo kirel ngar er ngii a benchmark el uasei, within 90 days e kom mla tutkii a chad me a lechub something has to happen. Ng diak el sebeched el di uaisei. Le lak e kede lmuut el mo mesaod er tia er a next. Ng diak el sebeched el mo diak. Sei kid a comment. Ng diak, kmal di mereched. You know, kora mla mo omtab el uasei, aika el oversight hearing el conduct a, especially aika el ngar er ngii er a Senate, ng Senate a so far e ng kora ngar er ngii a, ungil er ngii e kede conduct a oversight hearing me kede omes er tir. Di kora mla mo melechesii el uasei, aika a dirrek el moktek er ngii te meruul. A dirrek el sal kmal tia el issue. Ng locha bai sorir aika kid a ngar er a beluu. Te meruul er ngii just for el mer kid a rechad er a beluu, e me ng diak el sal kmal tir a gain a insight into this issue. But rather te ousbech er ngii el uasei me a ki bo mo ker aika me a rechad er a beluu el reng. A kumdasu e ng diak el kirel uaisei. O, e a kumdasu e ng tir a, as my representative el blak, sengkio er tir el mo, el tir a kirir, tir a mo kudmeklii a oversight hearing for themselves, e mo sebechir el mo medengelii tia me sel losaod aika el tekoi el ngii a me touch er a klengar er ngak, el sebechir el well informed, el lodengei a issue, me sebechir el kudmeklii sei kid el honest el decision er tir. El mera ngalek. Ak mo feel el uasei, tirka el kuk di mirruul er ngii el uasei, ng mlo diak a sebechir el hensi aika el tekoi, me a sei a le di dokodongii tiang, di dousbech er ngii el ua el kora address aike el rraureng er a rechad er a beluu. Ng diak, ng di sei kid a kuk kora feeling er ngak. Uaisei el kurrenges er a tia el rokir el cheldecheduch a president a uasei, kom ungil kitii a tekoi. Le sel di lak de cheldecheduch e mlechesii a mesisiich el babier, e ng ua omongesbereb er a medad er a beluulechad el rokir. Mo diak loumerang er kid a beluulechad sel de cheldecheduch el uaisei. A di soak el dulii e Ngirmang el tekoi me ng le ng a uriul er chelecha el ta el rak, e a kumdasu a Belau a mengal mla mo rrau a rengul er sel mlo merek el rak. Ng bai dimlak a ngera el di improve a kot. Sel tekoi er a tourism. A lsekum ng diak cheleuid e sel mlo merek el rak, kede dilu el uasei chelecha el mei el rak, e kede expect er a tekoi er a tourism el mo er bab el high end, e diak el quality, diak el quantity, quality. Chelechang ak mle check er a report er a tourism er chelecha el January, er chelecha el 2019, e ng kuk ngar er eou sel January er a 2018. Ng di sel obo er a fiscal year, e ng ulemuchel er a April. Me a April, November, oh, ng diak el April, October. October, November, December, January, el ngar er eou a tourism er a 2019. It's going down. E diak a, ng di ta el president a bla klengesii el concern. Mo er a talk show er ngii e osiik er a answer er ngii. At least e ng oureor el kirel. Kede mo er a tekoi er a housing. Kede kora di mle kaiuediu er ngii el chimo el beluu. E a chelebulir a rechad a ngak me a Kambes, a member er a Duil, A Duil a Rengud, me a ikel bebil er a Duil Tulib. El ngar er ngii a bebil er a delengchokl er a Belau el kuiles. Ng di mla me a renguk e Ngirmang. Ngar er ngii a rebebil er kid el put er a poker face, e a delengcheklir a diak el sebechek el stand er ngii. Ng di siasing e diak el sebechek el stand er ngii. E a tekoi er a housing a di le berruu el mo kaiudiu a dream team. Alii, dream team. A Olbiil er a Kelulau a rirellii a meeting, special task force, el ngar er ngii a president, me a farmers, me a businessmen, me a ngerang, it's out there somewhere. Diak a answering el tekoi. So we're more confused. And then, ng mei er a tekoi er a NG, Anjing, NG. Kid tia el dirk mlo merek el kaititak a ngar er ngii el teuang, ng diak a answer el desang er a horizon. Ng di sel longedecheduch a rechad er a PPUC, ng bai di tir el ta mla mesa answer. Te mla mesa el lomes. Te mla mesa el lomes. Kid a kmal dmu el orrenges el rokui me a kulusbech el ua, a kulusbech er a senator, te orudii tia el chesimer el rokui, ng bai kmal a milechesimer er sel kurrenges. E a last a elii a kurrenges, a Idris a kurrenges er a Senate, e te kuk mo lengchongch er a PNMS. Palau National Marine Sanctuary. Me ak kmal mlo pay attention er tir el ak kumdasu el uaseng, kede mla set er a policy me let's deal with it. E te uasei, ng mla mo diak a kerrekerengel. Me ng kired el ousbech er tia el ta er a mle uchul a kerrekerengel Belau. Ng di tirke el pro, tirke el uasei lak mstop er tiang. Di becherei el mad er a 2020 a se PICRC, Office er a President, me a Ministry. Ng di tirke kid. Me a rechad el ngar er a outside el mei a comment. A rechad el ngar er a outside el mei a comment, a rechad er a Siabal a se mo open er ngii, me a Taiwan a se mo open er ngii, me a rechad er a PITM a se mo open er ngii. Le kemam a ki mo er a, le ng diak di lomenged a merael. Skoki me ng mo diak a ngikel er ngii, me a stoang a mo diak a shopping er ngii. It's a major loss. Me ng ak dirrek el uasei ak mla mo confused. Ng soak a lukel Belau, ng soak a migratory fish. E Doctor Kuartei a uasei a migratory fish a diak el sebechem el lorrekedii. Aika kede mo olab er ngii el mo er a rua ta. Diak. E sel mo me ng last, tia el tekoi er a sengkio. Kede kmal mla confused to the point, me ng aika el mle tekinged er a se er a de ratify er a constitution er kid, me a compact er kid, e ngak a mle ua klungir tirka el buik er sel taem. A kede omechar a rechad el mo er a ua Koskik a ngar er a ngklel el mo er a North Carolina el mo melai a vote. Le kede ulsiik er a independence er kid. Ng di chelechang kede mla brokel, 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 mol, mol. Kede mla mo start el uasei, kuk di mngar tir a bo bechikemam. Me aika kid el subject el kmal major subject er Belau er aika el merekong el ta el rak, a bai mla rullak me ak kmal confused. Kede merael el bedul ker, kede merael el bedul ker. E a uchei er a demei, e ak receive er a text el mei er ngak el uasei ng ngar er ngii a tokubets el cheral a skoki er tia el mo er a Taiwan el 200 me a 300 el kluk a round trip. Me ng kuk di ngak el mo er a renguk el uasei kid dimlak de policy er kid el di tirke el betok a ududir a mei. E ng kuk kmal tak er tirka el di recruit er tir, me ak kuk di nguu el mo er isei, e kureng a sulir a rebek el chad el mo sebechemiu el kuk tolerate er kemam. Le ki oumera el uasei tia el frustrate, diak el sel frustration. Aika el issue el ki mo saod er tia el Kausisechakl, a kumerang el uasei ng tekingir a rechad er a Belau el rokui. A rechad el ua ikid el semeriar el omes er a klungiolel a beluu, me a uldesuel a beluu er a Belau el merael el mong, a kired el olecholt a uldesued, e aika kid a kuk mle uldesued el teua. Me ak kmal mereng a sulem e Ngirmang el mo sebechem el mo er a omerael e mei el tiang belsakl, welcome back. Mereng a sulel a Wilter, mereng a sulem e Kambes er aike el kuk mlo sebeched el temed el mei me kede chedecheduch. E omtechei er kemam el rokui e mereng a suliu. Mlo sebechemam el kuk chemoit a temam me a temiu. E kede mei kldibel e Kausisechakl er tia el, aika el klengar me aika el tekoi er a government el kid a kired el mesaod, aki mo oumera el uasei ngkang keister er a klengar er a desta me a desta el chad er a beluu er a Belau. Ki oureng el uasei ulekum ng ngar er ngii a ki milsuir. A di soak el dulii el kuk di tekingir tia el ureor er tia el blai. Ak di meskemiu a lmuut el ngar er a edei el buil. A rechad el orrenges er a TMC, e ng mo sebechel tia el blai el rullii a live talk show er ngii. Sel ki mluut el mer tiang el kora ngii a cheldecheduch, e ng sebechem el oudengua el mer kemam el ua ikel rokui el. Sebechem el oudengua el mer kemam el ngar er ngii a kerim, sebechem el oudengua el mer kemam el ngar er ngii a uldesuem. Me a kulengit er kemiu me mo klou a rengmiu el mer kemam, le ki dirk record er tiang. E ngak a kumtechei er kemam el rokui, kureng a sulir a restaff me a rechad er tia el TMC er tia el temel a Kausisechakl er a chelecha el ta el siik, kom kmal mesulang me ikang, sel merael mei el Sunday.